Welcome to today Fresh Manna, Walking in the Light, 1 John 1:5. Na the message wey we hear from am, na im we dey tell una so. Na God be light, and darkness no dey inside am at all at all. To waka for God light na serious call wey dey wake our spirit and help us move from darkness enter God own plan for our life. Light for Bible mean clear mind, truth, and life. Bible talk say God na light, for am darkness no dey at all. As our eyes dey help us see the beauty wey we dey see around us, na so spiritual eye dey help us find truth, walk with sense, and live life wey get meaning. Jesus come make light show for people life wey dey darkness, to fulfill wetin Isaiah 9:2 talk. People wey dey waka for darkness don see big light, as Matthew 4:16 still yarn. The light wey God dey give pass just ordinary light, na revelation be that. For Bible, light mean pure life, truth, and God presence. If you dey waka for light, you dey waka with God. No more confusion or sin go hold you down. Jesus talk say na him be the light of the world for John 8:12. Anybody wey dey lost for darkness, him go show am the way. Darkness no just mean say light no dey. E mean say deception, disobedience, and distance from God dey there. Ephesians 5:8 yarn say, before una sef be darkness, but now light don dey for una life because of the Lord. Make una dey live life like children of light. This change no be say na only for physical thing, na both your behavior and your spiritual life. From eye wey dey blind to spirit wey dey waka, wey dey awake, and the purpose wey dey make give us clarity for everything wey we do. For Bible, spiritual blindness mean person no fit see or gree accept God truth, Jesus and im teaching because of unbelief, pride, or say devil dey deceive am. The prodigal son story for Luke 15:11 to 32 show this one well well. The pikin wey leave im papa house, collect im inheritance, come enter waka, na example of person wey run from God truth. As life hard for am reach, im come dey eat with pig, dey hungry for even the pig food. Na spiritual death wey happen when person dey lose God be that. Jesus talk say, without me, una no go fit do anything, for John 15:5. As flower wey dey so the ground, if you uproot am, e go die. Na so life dey, if you comot am from God hand, e go die. But you must dey in God hand to fit continue to live and to blossom. So to come back, when the guy realize himself, he say he come come to himself. Na sharp moment for repentance and new beginning be that. The papa hug am well well because say God dey ready all the time to restore anybody wey come back to am. Darkness for Bible na always sign of sin, confusion, or say person dey far from God, just as that boy experience. Ephesians 5:8 talk am again. E say, before una be darkness o, but now una don be light for God. The point when the boy come realize for Luke 15:17 show say light don come shine for inside him spirit. He come see say even servant for him papa house dey eat better food, dem dey better. That one come help am decide to go back. Now, as James 4:8 talk, make you draw near to God, God go draw near to you. You don waka sotey darkness don come overcover your life, come quench the light of God for your life. The papa of this pikin come run go with am, welcome am well well, give am robe, ring, sandal. That na God style of grace and restoration. He say, my pikin wey don die don rise again. Him wey lost don come find the road, come come back, for verse 24 of Luke 15. To restore yourself na when you start to choose to come back to light. Psalm 119 verse 105 talk say, your word na lamp for my feet, my foot, and light for my path. God word dey lead us go back to God. Na him be our compass for confusing world. Restoration start when you choose to leave darkness, come begin dey waka towards light. You dey waka for light, or you just dey survive for shadow? God light clear, e dey available, e dey change person. You no go lost forever. Make today be your own awakening. Step enter the light and let your life dey shine the glory to show the glory of the one wey call you out of that darkness. No matter how dark the darkness be, God light, if you overshadow that darkness, e go put am out. Make you come think of this reflection question. You get area for your life wey darkness don enter? Wetin to waka for light mean to you personally? How you fit help others move from spiritual blindness go spiritual awakening? You believe say if anybody return to God, restoration go dey possible for am? Make you come pray. Papa God, thank you say you be light and no darkness dey your body. I come with open heart. Abeg, wake my spirit and you, Lord. Draw me enter your big light. Make your light shine through me for everywhere wey I dey. Make darkness for hide and scatter all the lies wey dey keep person for bondage. Na Jesus name na I take pray. Amen. We invite una to prayerfully consider to partner with us to continue to share this gospel and touching lives. You fit support this ministry by sharing this message to your platforms and with your contacts, or sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and reach more people for Christ Jesus. Follow the Fresh Manna channel dem for Telegram, na Fresh MD4, for WhatsApp, na Fresh Manna channel, or you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference, and together we fit impact life for God kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.